Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maki. Kunan aparimusaykichis kay grupo Tralcacura nisqata imarayku iskay suscriptor mañarimunku kay takiy runata. Paykuna kanku. Fundación Candelaria del Pilar, Marcelo Osorio. Paykunarayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runasmanta, chantapis mañariykichisman tukuy yachasqaykichista kay takiy runaman qhelqarimunkichisman chayman jina chay yachayta jap'ikusaj noqa. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Tralcacura a petición de dos suscriptores. Ellos son Fundación Candelaria del Pilar, Marcelo Osorio. Por ellos dos vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. También pedirles a los hermanos chilenos que vayan comentando todo lo que sepan de este grupo. Porque ya no leemos su biografía? Porque ustedes tienen que empezar a conocer a sus artistas de sus países. Ustedes tienen que buscar la información y comentar en la caja de comentarios, así para que la gente que coincida con este vídeo. Bueno, sin más que decir, vamos a ver el vídeo que titula Se fue al encuentro, en quechua sería Ripun Tinkunampaj. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes hagan lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqta masis uyarispa qhawarispa kay takiy runasta chayman jina qhelqarimuychis tukuy sientekusqaykichista sonqoykichis ukhupi chayman jinaqa tukuy ñawiranqa chay chaskisniykichista. Kunan qallarina qhaway. Tralcacura, Encuentros Extremos. La madrugada se fue como por encanto, por ahí dejó su canto, se fue pero no volvió. Se fue por la madrugada, su canto siguió cantando, se escuchaba por su tranca a una linda mañana. ¿Qué puedo decir de Tralcacura? No sé si se han dado cuenta ustedes, muchos grupos folclóricos están surgiendo de todos los países de Sudamérica. Por algo será que la música andina está volviendo a, ¿cómo decir?, a ser consumida por todos los sudamericanos y por consecuencia los grupos que están surgiendo también van mezclando la música, como se puede decir, contemporánea con la música de hace años, con la autóctona también se puede decir. Y en este caso Tralcacura lo está haciendo muy bien. Se fue para el encuentro, no sé, es quizás una canción que se puede pensar que es de muchas personas que se fueron para el encuentro para hacer algo, es como decir, para buscar un cambio en sí para todos, se puede decir, o al mismo tiempo se fue para el encuentro es de una persona que ama a alguien o se fue en busca de alguien. Se puede ser muchas cosas. Lo importante es saber sentir la canción. En este caso, cada uno lo va a sentir de diferente manera porque no todos vivimos de la misma forma, tenemos vidas diferentes y muchas veces las canciones nos llegan en momentos específicos de nuestras vidas y nos hacen, como siempre les digo, llorar, alegrarnos, reír, de todo, ¿no? Eso es lo que puedo comentar por el momento y ya ustedes comentarán. Noqa nini llaqta masis kay Tralcacura nisqa karisan kay suti mapudungun nisqapi chay runa simipi. Chayman hina paykuna qallarimunku watinmanta takiyta kay takiy imaynachus kay pachapi unay chanta imaynachus autóctono karqa chaywan hina chaqruspa takirimusanku tukuypaq. Chayman hina noqa nini ichapis kay runa masinchis ñapis watinmanta kay takiykuna folcloresta uyarisanku. Chayman hina kay tukuy suyu Sudamerikamanta lluqsimusanku askha takiy runas watinmanta takirimunku imaynachus unay karqa takiy chayta. Chantá qankuna qhawarinsinkichis paykuna sumaj kunkanmanta kay takiy llojsirimun. Tinkunanpaj nin, tinkunanpaj ichapis askha rina runa niyman rinku waj suyuman tinkunankupaj uj sumaj kawsay mask'anapaj o kanman imaynatachus uj runa ripun waj mask'aspa warmin tinkunanpaj. Mana yachanchischu imaynachus kanman kay tinkunanpaj, imarayku sapa runa masinchis waj jina kawsakunku, chayman jina kay takiy chayanman, sonqonman waj jinata sientichinman, noqa waj jina sientikuni. Chayrayku qankuna uyariychis sumaj chayman jina qhelqamunkichis. Kunan uyarina. Mirar y ver cómo cantaba, su canto amaba. Se fue pero no volvió. Mirar y ver cómo cantaba, su canto amaba. Se fue pero no volvió. Qué voz. La voz que tiene, tiene mucha fuerza. Es una fuerza que no sale solamente de la garganta, sino sale del fondo, ¿no? Aparte de eso, como tocan los instrumentos, el charango, como todos los instrumentos van tocando porque ellos sienten. Por eso cada persona aprende un instrumento y otros son multiinstrumentistas, porque guau, eso es que llevan el folclore en la sangre, como se puede decir, pero en este caso, cuando es un grupo, un quinteto, un cuarteto, pues hacen que la melodía suene mejor. Noqa nini llajtamas chay imaynatachus kunkanmanta takirimun sumaj pacha. Chantapis imaynatachus sapa uj kay ch'ajwaku, guitarra, batería, tukuy imata waqarichinku chayman jina takiy sumaj lluqsirimun. Chayraykus uyarina tiyan, chayraykus nini sapa uj runa imaynatachus yachaqakuy munan ch'ajwakuta waqachiyta, zampoña, quena, batería, wakinkuna askha instrumentos waqarichinku, chayman jina nini chaykunaqa kay yawarninpi folclore kanman nini. Chayman jina kunan uyarinallapuni. Una fría mañana tocó ya la ventana, sonrisa para mi cara, se fue pero ya volvió. Abrazo para la familia que ya se encuentra unida, sus cantos siempre cantando a una linda mañana. Mirar y ver cómo cantaba, su canto amaba. Se fue pero no volvió. Mirar y ver cómo cantaba, su canto amaba. Se fue pero no volvió. Guau, una canción muy bonita, la verdad. Es, dice, ¿no? Un encuentro con la familia. Puede ser que se fue para encontrarse con la familia, pero nunca volvió. O puede que se haya ido y de mucho tiempo volvió, no lo sé. Pero se trata de la familia. Para mí, no sé si para ustedes. Y al mismo tiempo decir que Miguel, madre mía, qué voz y cómo toca el instrumento. También resaltar que la mujer toca bien y también hace la voz, la segunda voz, si no estoy equivocada, y hace muy buen dúo, se puede decir, a la hora de cantar. Yo, ustedes, ¿cómo les puedo decir? Ustedes saben que yo no soy ni coach vocal ni nada, ya saben ustedes muy bien. Lo único que yo hago es sentir. Eso es lo que a mí me interesa, lo que nos transmiten. Y estos artistas, eso es lo que hacen, expresar sus sentires, sus ideas. Y gracias a ellos, nos alegramos, no estamos tristes, felices, pero nos alegran la vida. La música es eso, vida. La música no tiene fronteras, como les he dicho, nos llega. Noqa nini llajtamasis kay imaynatachus kay takiy runa, pay sumajta takimun niyman, imaynatachus chay warmi takimullantaj iskayninku takimujtin sumaj uyarikun. Chayman jina nini, kay takiy runas paykuna ñawpajman rinku llank'aspa kay takiywan. Paykunarayku kusikunchis, paykunarayku kusikunchis, tukuy waqanchis nisunman, imarayku takiykunas chamuwanchis. Chantapis nini kay takiy kanman uj yawar ayllupaj, imarayku paynin kutimun yawar aylluman, chayraykus noqa nini kanman yawar ayllumanta. Qankuna ichapis waj jinata t'ukurinkichis nimunkichisman. Kunan uyarinallapuni. Se fue, pero no volvió. Para que vean, multiinstrumentista la mujer. La fusión así de instrumentos es lo que le da fuerza. Mirar y ver cómo cantaba, su canto amaba. Si se dan cuenta, no solamente están usando instrumentos conocidos, hay instrumentos que yo, por ejemplo, lo que está tocando la mujer, no sé su nombre, ignoro. Y al mismo tiempo el que toca el charango le da un sonido peculiar como el de la guitarra. Todos cuando se unen para sacar esta canción adelante, los sonidos que emiten cada instrumento es muy peculiar, muy peculiar para mí. Yo lo único que puedo decir a Tralcacura, que desde que los conozco, me gusta su música. Y gracias a los suscriptores vamos a seguir escuchando las canciones de Tralcacura, porque han ido pidiendo muchas canciones. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus phukurisan kay warmi chay instrumentota mana yachanichu sutin. Qankuna ichapis yachankichis chayman hina qhelqarimunkichisman. Chantapis nini ch'aqwakun imaynatachus waqarichin wajinata waqarichin, mana niymanchu kikin wajina, wajina sapa instrumento wajina waqarichinmunku chayman hinaqa takiy sumaq lluqsimun, Kunan uyarinallapuni. Fue, pero no volvió. Mirar y ver cómo cantaba, su canto amaba. Se fue, pero no volvió. Se fue, pero no volvió. Bueno, tarea para mis hermanos chilenos. Tralcacura yo he dicho en la primera vez que hemos escuchado que significa, porque Miguel Parra, que es el cantante, si no estoy mal, me dijo qué significa y se los he comentado. Ahora ustedes empiecen a averiguar de quién es Tralcacura, para que empiecen a conocer, porque si yo les doy la información como introducción, ustedes se olvidan, pero cuando ustedes van a ir buscando, se les va a quedar aquí. Así es que esa tarea les doy a todos los que coincidan con este vídeo. Como siempre voy a dejar el link de su canal de Tralcacura para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Tralcacura. Noqa nini llaqtamas, qankuna yachay munankichis kay takiy runasmanta mask'arichis yachayta internet, chayman hina qhelqamuychis. Chayman hina Tralcacura nisqa yachani noqa imatachus niymuna. Imarayku kay takiy runa Miguel Parra, kay artista nimuwarqa imachus niymunan chayta. Mapudungumpi. Chayraykus qankuna mask'arichis. Chayman hina qhelqamuychis. Chantapis nini saqesaq kay link kay canalninmanta qankuna rinaykichispaq canalninman qhelqarimunaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq suscribikamunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapallasunpuni. Kay kamalla allin pachi llaqtamasis waj video.